Жайлаудағы Бұлатаудың жалғыз соңына қарамаңдар. Біз Оғыз ұрпағынанбыз. Шаңырағымыз күллі жаһанға құрылған. Қытайдан бастап Түркияның батысына шейін біргеміз. Тарих бізді еркін етті. Я балалар, бірігуіміз керек. Өйткені Түркия тұтқындық емес, бірлік жарасады. Осындай жазба тарихымыз және де ескерткіштеріміз тұрған кезде Түркиядан келген Түрк ағайындар, Түрк балаларымыз музей ашып, біздің аталарымыздың аманатын, мұрасын ие болып сақтап қалды.